Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan. Sope si bengketi Pekan Kebaktin Keluarganta berngi si peempatken i bas paksa enda, marilah pesikap dirinta, alu bage la terganggu kari kebaktinta i bas berngi enda. Kata penaruh ku bas kebaktinta, perpulungen si kelengi Tuhan, mari si bengketi kebaktin Pekan Kebaktin Keluarga GBKP wari si peempatken enda, alu tema, "Ertambahna min keleng atendu." Meriah ukurta jumpa ras Tuhan i bas kebaktin enda. Ermulialah Tuhan arah persadanta, dingen marilah sisehken puji-pujin ras pertotonta man Tuhan. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i Surga, ikataken kami bujur man baNdu, Bapa, lias ras pengarak-ngarak ate, keleng ateNdu nandangi kegeluhen kami, si bas paksa enda pe i bas berngi si peempatken kebaktin Pekan Kebaktin Keluarga i tengah-tengah gerejaNdu banci ka ikuti kami, ikataken kami bujur man baNdu, Bapa. I bas paksa enda pe ate kami ndengkehken kerna kataNdu, Bapa. Sebab tek kami, kataNdu si banci jadi pergegeh i bas kegeluhen kami. KataNdu banci nerangi perdalinen kegeluhen kami. E maka temanindu kami, ajarindu kami i bas ngikuti kebaktin enda pe, Bapa. Terlebih kemahenNdu pandita kami, si mbabai kebaktin enda ras si nehken kataNdu pe man kami. Kam si ngkuasai kemahenNdu pandita kami alu KesahNdu si Badia, Bapa. Gelah tuhu-tuhu i bas kebaktin kami pe, dat kami kerna sura-suraNdu, ras banci pe dalanken kami sentudu ras peratenNdu saja. Bujur Bapa, alokenndu pertoton kami, reh kami bandu i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Sipuji Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 59, siendeken bagin si pemena. Pekan Kebaktin Keluarga berngi si peempatken enda. Lit i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Sipeduaken bali ras si ndai e me, Kelengilah temanndu manusia, bagi kam engkelengi dirindu. Rende kita Kitab Ende-endenta 177. Kerincuhen matuhi undang-undang Tuhan, erdolat kap pengajarenndu, e maka kupatuhi alu bulat ukurku. Adi ituriken ajarenndu, mereken terang kap, mereken pengertin man kalak si langa erpemeteh. Kesah-kesah aku i bas kerincuhen man peraturenndu. Tulihken dingen mekuah min atendu aku, bali ras pengkelengindu kerina kalak si engkelengi kam. Sialoi alu ras kita rende Kitab Ende-endenta 281. Seh kita ku bas pengogen Pustaka Si Badia bagin si pemena, erpalasken Masmur 103 ayat 13 seh 18, bagenda nina Kata Dibata tersurat. Kekelengen Dibata. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa. Sabap ieteh Tuhan i bas kai nari kita itepaNa. IngetNa maka abu kap kita. Bali ras dukut, geluh manusia pe labo kap ndekah. Erbunga desken bunga i mbalmbal. Kenca iembus angin, masap me ia. Lanai nari lit si ngidahsa. Tapi kalak si erkemalangen man Tuhan tetap ikelengina. Kiniulinna tetap seh rasa lalap. Man kalak si ncikep perpadanenna, janah alu tutus patuh man perentahna. Mari ras kita ertoto. Bujur ning kami man bandu la erngadi-ngadi, o Tuhan, seh ku berngi peempatken pekan kebaktin keluarga enda. Iatankenndu kami guna ngelakokenca i tengah-tengah jabu kami sekalak-sekalak. Tek kami, bagem belinna ketedehen ate kami, gelah tetap rembak ersada ras Kam, gelah reh buena, reh tambahna ialoken kami katandu. Merincuh kal kami guna banci megiken ras ngaloken katandu pe i bas paksa enda. Petangkas sura-surandu man kami kerina, Bapa. Isehken kami pingko-pingko kami ku Kam, i bas gelar Tuhan Jesus, AnakNdu, Juru Selamat kami. Amin. Kata Dibata si jadi palas khotbah, Pilipi bindu 1 ayat 8 seh ayat 11. Nina bagenda tersurat, Pertoton Paulus kerna si ngoge suratna. Tuhu-tuhu tedeh kal ateku nandangi kam kerina, alu keleng ate si rehna i bas Jesus Kristus nari. Dibata saksingku maka kai si kukataken enda la guak. Pertotonku kerna kam e me, ertoto aku man Dibata, gelah ertambahna min keleng atendu, janah rikut ras pemeteh si tuhu-tuhu ras pengangkan si serta, gelah ietehndu milihsa apai si mehulina. Alu bage bersih kam pagi dingen la erpandangen, i bas warina Kristus reh pedua kaliken, guna ngadili kerina manusia. Geluhndu pagi itambahi alu biak si tuhu-tuhu mehuli. Si enda Jesus Kristus ngenca ngasup njadikenca. E me guna muji dingen pehagaken Dibata. Si jadi tema bas Pekan Kebaktin Keluarganta berngi peempatken enda, ertambahna min keleng atendu. Lit ungkapen nina, kekelengen e banci igejapken amin pe kita pedauh sirang. Janah adi ngerana kita kerna kekelengen, tek kal kami, bapa nande turang senina, enda labo sada hal si mbaru man banta. Tentuna lanai bo man ingetenken, lanai bo man ajarenken, engkai maka kalak Kristen e arus engkelengi ras uga kin oratna engkelengi e. Sebab kekelengen, nehken kekelengen, enda sada tema, sada pengajaren si usur kal ituriken, si rusur kal isehken. Bahkan enggo me rusur kal sibelasken pe. E maka tentuna enggo me mbages kal siangka kerna kekelengen e. Saja berngi enda tole isehken man banta kerna kekelengen e. Alu sada arapen temanta enda. Ertambahna min keleng atendu, ertambahna min keleng ateta, banci enda tersehi. Perpulungen si mehamat, erpalasken telu bagin Kata Dibata si jadi palas khotbahta paksa enda, Isenaken me man banta tanda-tanda wujud nyata, maka tetap reh tambahna keleng ateta. Arah invokasionta Matius 22 ayat 39 ndai, nina mulihi banta ingetken. Maka kekelengen si sehken kita e la cukup guna dirinta saja, keluarganta saja, teman-temanta sangkep geluhta, kade-kadenta, temanta sada perpulungen saja, tapi pe enda isehken man kerina temanta manusia. Alu la ngenen ise ia, kai sukuna, kai agamana. Pekap lit pernah si inget, si begi, kai alasen teman-temanta i Eropa nari nehken penampat, bantuan man teman-temanta i Aceh ketika terjadi tsunami 2004. Jadi, adi Aceh identik dengan Islam, e maka Aceh igelari Serambi Mekah. Sementara negara-negara Eropa, amin pe lit kang jah Muslim, identik dengan Kristen. Nina teman-temanta e, "Kami datang ke sini, kami membantu mereka, kami tidak melihat siapa mereka. Yang kami lihat, mereka adalah sesama kami manusia. Mereka sama dengan kami. Dan ketika sesama kami mengalami penderitaan dalam hidupnya, sebagai teman sesama manusia, kami wajib menyatakan kasih." Wajib menyatakan tindakan nyata untuk meringankan beban mereka. Em si kataken i jenda nina, gelah banci reh meningkatna teridah kekelengenta e, maka lanai hanya untuk orang-orang tertentu kita menyatakan kasih. Kekelengen si sehken man kerina teman manusia e, em si igelari kasih agape. Si prinsipna, "Aku mengasihi engkau tanpa melihat siapa engkau. Aku mengasihi engkau tanpa melihat apa yang sudah engkau lakukan kepadaku dan apa yang mungkin aku dapatkan darimu." Sedangkan lit telu jenis kekelengen si deban: storge, kekelengen erkiteken iketen darah, perkade-kaden. Kasih filia, kekelengen erkiteken hubungen pertemanan tah persahabatan. Dan kasih eros, kekelengen erkiteken perasaan cinta, ntah pe erkiteken ngena ate. Maka lit nge kalak deh kam, adi kasih eros enda kin sanga ngena atena e teh kam, bagi rusur si kataken pelangkah babina pe atena ngena. Pelangkah babina. Bage lanai atena ngena, la pala pelangkah babina. Bo parfumna pe gakna mbau, bage. Lit kap jelma e bage me kin. Erkiteken kai? Keleng atena erkiteken alasan-alasan tertentu. Perpulungen si kelengi Tuhan, bagem sidah i bas ogenta Masmur 103 ayat 13 seh 18 ndai. Maka nina, bas kita nehken kekelengen e, bali ras keleng ate bapa man anak-anakna, si nggambarken keleng ate Dibata man banta manusia. Tentuna, idealna. Amin pe banci jadi bas praktekna kan la bage kal. Idealna sekalak bapa akan senantiasa memikirkan apa yang terbaik untuk anaknya. Orang tua e lalap nge isikapkenna kai si mehulina man anakna. E maka megating belasken bagenda nina orang tua, "Nakku, ula kal pagi seran kapndu asang kami. Ula kal sempat murden kam asangken kami." E maka, i bas rangka keleng ate orang tua man anak deh kam, man bandu anak-anak kami, ada kalanya yang tidak ada dijadikan orang tua kita ada. Aku mberu-mberu enda, aku begi bas siaren si Kamoni, Rosa ka si nyiar, nina bagenda, "Banci jadi bapa nande si rusurna kerbual bas geluhna. Mereka menjadi pembohong." Ugalah maksudna ate, kurih nina Rosa bagenda. Megati kal bapa nande erbual ia, contoh. Lit pangan i rumah, tading sada nari ngenca, merhat kal ia. E maka idahna anakna ndai ntabeh kapna. "Bapak masih mau?" nina. "Enggak, nakku, bapak enggak mau," nina me bual e. Nina nakan bas mi jikjer, sitik nari ngenca. "Mama udah makan?" nina anak e. "Udah, nakku, udah. Mama udah makan," nina. Padahal lino beltekna e. E megati bagi orang tua e, merhat ia bendutna cidurna e. Itu kan sebenarnya berbohong. "Adi ku jenda ku sekolah, Mak, Bapak, lit nge senta?" "Ada, nakku, banyak uang kita," nina, lang banci ngkai pe lo lit. Bage ka nina, payo ka tuhu ateku. Em si maksudken kami ndai, orang tua tetap merancang, memikirkan, menyiapkan yang terbaik untuk anakna. Bage kin keleng ate. Janah bagem Dibata e man banta pe. Dibata la pernah nikepken si la mehuli man manusia. Erkiteken kai nina ndai bas Mazmur 103, ietehna ise kita. Tuhan mengenal siapa kita, Tuhan tahu bagaimana kita. E maka, keleng atena si mbelin si luar biasa ndai, mahanca tetap nge isikapkenna hal-hal si mehulina bas geluhta. Amin pe banci jadi, ketika waktu Tuhan berbeda dengan waktu kita, e mahanca lit kalak erpengakap, "Ya ah, lanai kin ate Tuhan keleng aku." Itu mungkin waktu. Anak tege banci bage, ah. Lit waktuna akapna lanai kita keleng ia. Kita tidak mendukung dia, kita tidak memperhatikan dia, padahal kita merasa waktunya belum pas, momennya belum tiba. Bage me kira-kira, tapi lo kel lit ateta mengecewakan anakta, apalagi itu yang baik. Perpulungen si kelengi Tuhan, jenari palasken Pilipi 1:8-11 ndai, tandana reh tambahna keleng ateta e me i bas lanai kita ndaram-ndarami alasen guna la nehken kekelengen. Engkai maka bage? Ketika Paulus menulis surat ini, dia sedang berada di dalam penjara. Dia terkungkung di dalam penjara. Ada jarak yang begitu jauh antara Paulus dengan jemaat Filipi. Tapi situasi, keadaan tidak menghalangi, tidak memberhentikan Paulus untuk menyatakan kasihna. La banci jumpa pedempak, jumpa arah surat. Itu kam. E pe hebat ka pe. Erkiteken kai mesikel kal Paulus meneguhkan jemaat gelah tetap setia man Tuhan, mesikel kal Paulus mpegegehi perpulungen alu pengajaren-pengajaren si sehat ras payo. La erbagesna itandai perpulungen e Tuhan, alu bage tetap setia ngikutken Kristus e i bas kerina situasi geluhna. Kataken kami ndai, jarak tidak membatasi Paulus untuk menyatakan kasihnya. Me bage me kita enda. Megati si belasken pandemi COVID-19, erbahanca kita harus menjaga jarak. Seh maka lanai usur kal kita pulung, baik sebagai teman sada perpulungen, sebagai kade-kade. E maka kerja-kerja pe gundari lanai nterem kalak pulung. Tapi tentuna belajar dari Paulus, jarak itu tidak akan membatasi kita, tidak akan menghalangi kita untuk menyatakan kasih. E maka, adi ban kami aplikasina bagenda. Oke, ianjurken kita ula lebe jumpa bas los, bas kerja-kerja, baik kerja meriah, bage pe bas si mate-mate. Labo dalih. Tapi tekam lit kang ungkapen kalak Karo, la jumpa los, jumpa les. Me bage ri? La jumpa los, jumpa les. Jadi lagi kita banci jumpa secara fisik pedempak ayo, tapi wujud keleng ateta ndai si cidahken, si sehken arah lesta. Adi gelgel lesta misalna 50.000, enda si tama 100. Si tama 200, me reh terakapna man temanta si erkerja e. Ape kang bas sanga ia kepaten e. Bagem kira-kira umpamana. Em ndai kataken kami, jarak tidak lagi menjadi penghalang man banta. Terduhken pe nina, maka i bas tanda reh bagesna, reh tambahna keleng ateta e, maka bas lanai gia kita banci jumpa pulung secara bersama-sama, khususna i tengah-tengah perpulungen. Tentuna enda pe jadi kesempaten bagi ninta rusur guna semakin menjalin persekutuan i tengah-tengah jabunta. E maka situasi pandemi enda ula kelmahanca kita merasa aman dan nyaman, lanai erkebaktin i gereja. PJJ, PA ras si debanna. Raduken temanta sada perpulungen. Justru pandemi enda mereken man banta reh buena waktu guna ertoto. Baik kerna jabunta, temanta sada perpulungen, bage pe kalak si deban. Bagi Paulus ndai i penjara nari totokenna perpulungen. Gelah kai nina? Bas itotokenna perpulungen e reh tambahna min keleng ate perpulungen e. Reh tambahna pemeteh perpulungen e kerna si tuhu-tuhu, bage pe pengangkan si serta. Gelah alu bage nina, reh ngasupna ia milihsa apai si mehulina bas geluhna. Rikut reh tambahna i bas ia biak-biak si mehuli. Gelah alu ndalanken biak-biak si mehuli e, reh damena, reh sikapna siakap nggeluhken kegeluhenta i tengah-tengah doni enda. Perpulungen si kelengi Tuhan, kekelengen e lanai bo hal si mbaru man banta. Tentuna tinggal bagaimana kita melaksanakannya. Uga kita ndalankenca gelah teridah reh tambahna keleng ateta i bas dirinta secara pribadi, i tengah-tengah jabunta, i tengah-tengah persadanta. Terpuji Tuhan arah si tambah keriahen ukurta. Amin. Mari ras kita ertoto. Sehken kami bujur man baNdu, o Bapa, enggo dengkehken kami kataNdu i bas paksa enda. Ngingetken ngajari kami gelahna ertambahna keleng ate kami. Sampati kal kami, Tuhan, gelah tetap nggeluh i bas keleng ate. Sebab Kam enggo leben engkelengi kami ras terus nge engkelengi kami. Nggeluh bas kekelengen em hakekat geluh kami sebagai anak-anakNdu. Pengasup kami ncidahken eksistensi kami e, gelah teridah tuhu-tuhu kami me anak-anak kekelengenNdu. Bujur berngi enda mulihi kami persingetiNdu kerna sura-suraNdu e. Meriah ukur kami ngaloken ras ndalankenca. I bas gelar Tuhan Jesus reh kami ertoto baNdu. Amin. Mari ras kita ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta ras-ras ngakukenca. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, sokeleamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkeluh arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, tali sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, neken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Siendesken me persembahen pengataken bujurta. Rasa lalap ateku ngataken bujur man baNdu, erkiteken kai si ibahanNdu, o Dibata, i tengah-tengah perpulungen kalak si ertutus ate man baNdu. kumomoken kiniulinndu. Tumersehken persembahenta rende kita Kitab Ende-endenta 343 ayat 1. Mari ras kita ertoto kerna persembahen ras pertoton syafaat. Ertoto kita. Bujur sehken kami man baNdu tole, Tuhan, i bas kesempaten ras gegeh buaten lit si enggo berekenNdu man kami. Banci ka iendesken kami persembahen pengataken bujur kami, i bas kami ngelakoken kebaktin Pekan Keluarga berngi peempatken enda. Pasu-pasulah persembahen si enggo iendesken kami gelah jadi persembahen si merim, si metunggung i adep-adepenNdu. GerejaNdu pe banci makekenca alu payo. Bapa, pasu-pasuNdu tetap geluh kami, jabu-jabu kami. Segelah reh tambahna keleng ate kami sada ras si debanna. Gelah reh tambahna kininggiten ras kengasupen kami ndalanken si mehuli. Maba kiniulin kami bas geluh kami, guna jabu, gereja, lingkungan, masyarakat, bangsa ras negara kami. Pasu-pasuNdu pe gelahna kerina kal kami enda matuhi protokoler kesehatan si iaturken pemerintahen kami, gelah teridah uga kami mendukung, nampati, bersatu ras pemerintahen kami i bas mencegah penularen virus corona e. Sekaligus ikut kami memutusken mata rantai penyebarenna. Alu bage tetap sehat mejuah-juah kami kerina. Janah anak-anakNdu kekelengen kami si enggo terkena virus corona, subuk si opname i rumah sakit, isolasi i rumah, tah si sangana bas OTG. Pegegehi pasu-pasuNdu maka sehat kal ia mulihi. Pasu-pasuNdu tenaga medis si secara langsung menangani pandemi enda. Bage pe menangani pasien. Bapa, pegegehiNdu ia, bereken semangat keriahen, maka tenaga medis e pe sehat mejuah-juah kerinana. Tuhan, pasu-pasuNdu pe bangsa ras negara kami, gelahna amin gia riskan kal terkena resesi, krisis ekonomi sebagai dampak pandemi Covid enda. Tapi alu hikmat si berekenNdu man pemerintahen kami, mulai tingkat pusat ku daerah, banci buatna kebijaken-kebijaken guna kiniulin bangsa ras negara enda. Kami rakyat si rulo enda pe nampati pemerintahen kami, gelah banci tetap mehuli stabil keadaan bangsa ras negara kami. Temani taruhken kegeluhen kami bas sisa berngi enda, mejuah-juah kami seh warindu si pepagi, gelah berngi pepagi banci ka ilakoken kami kebaktin pekan keluarga berngi pelimaken. Bage me dage Bapa, tetap jujuri kegeluhen kami gelahna i bas kami ngejapken keleng atendu e tambah ka keleng ate kami. Reh kami ertoto ku Kam, erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami si nggeluh. Amin. Mari sisehken tekadta jabu si ndalanken kekelengen. Teman tetap ncidahken atena keleng. Kai gunana sekalak senina adi labo ikut ngejapken kiniseran? Ise ngayaki pemeteh, ikelengina kap dirina. Ise si nginget kai si ipelajarina, jumpa kap ia si mehulina. Siayuken alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta 327. Mari ras kita ertoto, melasken pertoton bagi enggo iajari Tuhanta Jesus, ninta ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadi amin. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami bawa Kam bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Alokenlah pemasu-masun si rehna i bas Tuhan Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Amin. Amin.